Simna Bidhan Sabhani Sunaram Industry hatio January talni sukur salmari koktisalo tini kaisa Tipra Motha bodolni wngwi kuthumung panda khlaijakha. O kuthumung pandao BJP bodol yakarwi khung 14 nukhungni 43 voter tai CPM bodolni nukhung khungsani khorokbrwi voterno khobwi nukhung khung 15 ni 47 voter Tipra Motha bodolo haphaikha. Oro o jai khe mokol kaijaknai wngkha Simna Bidhan Sabhani Bidyasagar Gram Panchayatni Ponchopoti hati ganao tongnai Liton Deb mungwi bini nukhungni khorokbrwi voterno khobwi Tipra Motha bodolo haphaikha. 13 Simna Tokmakarini MDC Robindra Debbarma saka, salnwi saltamni bisingono Simna mondolni bisingo khobjak lukurok Tipra Motha bodolo haphainai hwnwi. Aro manjakha mondol tai booth beremni adongrok. Bodol yakarwi phainairokno Tipra Motha bodolni wngwi bodolni bana yapharwi lamsoka MDC Robindra Debbarma, kwcham MLA Brishoketu Debbarma, TWF ni adongjwk Shibanjali Debbarmano khobwi kubunirok. Belai kheno hambai. Hambai ma rwo puila ono tini chwng bai baksa Bubagrani thansa tai Greater Tipraland no charinani bagwi chwngno chubanani hinwi ba wngya khai ba Bubagrano chubanani hinwi phainai chini BJP IPFT ni 15 poribarni 45 voter tini borok chini Tipra Motha wngya khai ba Greater Tipraland no borok tini oro chwng bai baksa phaikha. Aboni loge loge borok sai mankha je mo 5 bosor, mo 5 bosoro je borokni bishes khe tabuk je sorkar choli tongnai BJP IPFT je jut sorkar, borok je chini Tiprasani bagwi mo 5ta bosoro mungsa khlai maliya, ekdom srai srai khe proman wngkha. Ebong borok sai mano taibo je borok 80% Tipraland mankha hinwi sanairok tini Tipraland no yakarwi oino party o thangmani bo borok sai mankha. Boni bagwi borok 2009 ni simi Tipraland no support khaiwi dopha tai ha no mwthangnani bagwi borok poito chawi jora kaisa IPFT khlai phaimani, aboni pore tini bo oneke BJP thangkha, kintu nai naikha aro tongwi chini borok tai mwthangjakliya. Mwthangjakna khe kaisa se lama tong sio, abo wngkha Bubagra, aboni bumungno Greater Tipraland, aboni bumungno tamno Tipra Motha. Boni bagwi tini jara phainairokno ang kha bai khuk bai belai kheno hambai janogo. Bo bodolni bisi bangkuk? BJP ni bang oro. BJP ni bwswk voter, bwswk nukhung rok bisi bang? Oro to sai thangkha joto se. Sai thangkha oro joto se, oro BJP, karon ek somoi tongmani divert wngwi thangkha. Kintu borok bujikha. Karone karone ma thanglaijakha, kintu tabuk thansa phaikha, chwngbo belai kheno khap kuphur khlaiwi 2023 ni bagwi chwng motamuti ontoto, ontoto ya chwng Tripura o, Tipra Mothano sorkar gothon khaisinai, abo le sure wngkha. Bwswng salo to wanjwi rok no oro joining program khainani hinwi chaitokjak, hoito ba buphuru bo salo khaijaknai obo? Koi tarik Wanjwi rok to usang nukha, BJP ni Simna Block Committee ni wngwi nai saisa baireo je bongni aro kaisa program khlaimani, joining program kaisa join khaio, phunuk rikha 25. Khoroksa neta sao 123 voter, tai ek neta sao 125 voter. Tai ek neta sao, chini aro chini to dur dur tongmani, chini bike nukma log logino bini hothat khe khorang hamliya hinwi tamo microphone yakarma rok bo nugo. Karon oro Simna o BJP ni kun jaga kwrwi. Hambai. Tini BJP yakarwi, BJP ni je dalal khlai tongnai rok no chajakya wngwi chini takhuk chwng je chini KB Clan, chini o jaga Suman chwng, chini o jaga je phainai rok, joto borok agino dophao no hamjagwi samung khlainai rok. Haini bagwi borok kisisa jora a jaga thangwi naikha je BJP o bumtwi hai obostha. Kintu thang naimani belai kheno hamya. Haini bagwi borok tini kiphil phaimani bagwi borokno belai belai kheno hambai yapharo. Tei tini oro chini sobhapoti tei joto tei bubagrano joto lukurok poito khlai tongmani bagwino tini chwng bebakno bubagrani logio phaitai. Tei bubagrani logio phai bubagra bai baksa chini o hani Tiprasarokno banchainai hwnwi je phai tongmani jagao chwng nukjagwi tongo je thansa, o thansani mari belai kheno tabuk kwchang totok hai khe naithotok wngwi tongo. Phiyaba kisisa jara rang puisano hamjaknai, dophano hamjakya, baithangno hamjaknai, sudu nijini nukhungno hamjaknai, omtwi hai leader rokno chwng omono chwng husiar rina muchungo je chwng tabuk Bubagrani netritwe Tripura o jotto Tiprasa rok thansa wng tongmani jorao o thansano swbainani bagwi norok kami kami o habwi chini Tiprasa rokno tei rang puisa chakri ni lub ta phunukdi. Chwng jodi sai mankha hwnkhe chini Bubagrani thansani marino norok jodi swbainani naio chwng sai mankha hwnkhe chwngbo naisigwi tonglak, chini joto bwrwi bodol chini sikla bodol bebak no ready tongo. Phainai phaidi takhuk bukhurok chwng khunju bokol kwkrwk khlaiwi chini o thansani mari bisingtwi chwng Greater Tipraland swnam lainai, chini Bubagrano logri lainai. Abono chwng joto lukurokno koinai, jara jara tini phaina hinwi chongwi tongnairok baksa, chini o amchaini BJP ni koijon dalal khlainairok, BJP ni bagwi je samung khlainairok, borok kaso kainwi chwng khnakha. Chwng saimano borok bo chini logi phainai tei salnwi saltham naisingdi. Hati barnwi bartham naisingwi bebakno phainai chini logio. Tangwi phaiya tongnai ba takhuk bukhurok. Chwng saimano, thanai 25 tarik, 25 December, Christmas ni sal rogo se Christian rokno disturb khaina bagwi Tripura government je babe husiar rikha, je babe chwngno notice rikha, je a dino se chwng jani blogo ma thanai, rega ma khlainai, amtwi hai khe notice rikha. Sabo hamjaknai omo hai rokno, chini Bubagra omo haiya, chini Bubagra jotto lukurokno twiwino o hani bwsarokno, o hani malikrokno phiyoknani bagwi samung khai tongo. Jotto takhuk bukhurokno omono koinai, phaidi chwng Bubagrani logi himlainai, tei o ha dophano phiyoknai, chwng Greater Tipraland swnam lainai. Amswk sitong jotono teisa paiphlaiya hambai narwgwi Bubagra ayuk lokthung, Bubagra ni sori tabuk kaham no wngkha mutamuti, kunu wanajaknai kwrwi. Tabuk chwng Bubagra phaikha hwnkhe teibo chini o amchaini lukurok sara Tripura ni joto Tiprasa thansa wngwi bwswkangni chobano chwng khlai lainai. Amswk sitong joto kaham kwrwi tongmani hambai.